Buangh mbuo mienh muoz. Naaiv puix duqv ziex hnoi guonv ninh maiv gaengh, ninh maiv haih nqaai. Ih hnoi za'gengh cuotv nyutc daaih. Naaiv wuov hnoi hngaqv daaih zoux maiv gaengh nqaai mv deix ndie. Mv deix ndie naaiv yie zoux daaih zueiz bun mbuo mienh muoz-doic. Yie mbuo naaiv deic-bung mv deix i ziex hnoi lungh duih mbiungc daaih zoux maiv gaengh, puix maiv gaengh duqv nqaai. Nor mbuo mienh muoz zoux hnyouv ndaauv deix oc, zuqv i ziex hnoi oc. Zuqv i ziex hnoi yie puix nqaai daaih. Weic zuqc mv deix ndie naaiv, buov ndie naaiv mbuo oix zuqc puix nqaai daaih, ninh cingx daaih henv, zoux ndie henv. Deix ndie se ninh se maaih i ziex nyungc nor. Zorpc daaih. Maaih i nyungc. Naaiv lorqc, zuqc puix taan bieqc deix, puix zengv singx deix. Deix baac ih hnoi lungh yuoqv diqv dien daaih horc, puix ziex hnoi zungv puix maiv haih nqaai aqv. Naaiv lungh yuoqv nor mbuo puix yietc hei hnangv maah, puix yietc hei kuv nqaai maah. Mv deix se i norm siang naaiv oc. Norm huv mingh mbiev zengv. I norm. Daaih lungh hmuangx se mbuo zaangh naaiv, zaangh deix, zaangh ndie naaiv. Ov, yie maaih ndie camv oc. Maiv gaengh zoux, zoux liuz yietc nzunc yietc yiemc nqaai liuz daaih aengx zoux. Ih hnoi naaiv deix bangc ih hnoi naaiv lungh yuoqv. Naaiv lungh yuoqv daaih kuv puix. Puix maiv gaengh nqaai mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Mv deix ndie naaiv ninh zorc mbuo nyei wuov ga'sie mbuoqc mun. Ninh tatv wuov, mbuo mingh ziux dienx. Gorngv zunh mbuo nyanc ndau wuov ganh nyei ndie, ndau wuov ganh ceix zei nyei ndie, mbuo nyanc maiv zuqc wuov, mbuo maaih mienh ndie maaih camv nyungc, maaih camv diuh ndie, mbuo yaac maaih camv mienh mbuo nyanc duqv horpc, mbuo hopv duqv horpc mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei ndie oc. Mangc dangh deix ga'naaiv kaav. Mv zungh lamh cuotv biangh fai mv gaengh. Naaiv mv deix mbuo heuc zoux yangh cuv nor wuov. Mbuo heuc zoux yangh cuv nor wuov, naaiv mienh muoz-doic nziex gorngv maiv gaengh hiuv duqv nongc ndie zoux ndie bei. Naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz nyei wuov buoz-zaux mun nor, hlaaix mbuo zorqv daaih mbuo mborqv daaih biou. Mbuo mborqv daaih biou zengv ninh zungv nongx nor, dongh deix yangh cuv naaiv. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh gorngv zengv mbuo biou zungv duqv fai mbuo dorh daaih ziemx diuv, ziemx diuv daaih mbuo nzatv yaac duqv, mbuo hopv yaac duqv. yaauc mv deix naaiv hnyangx-cuqv naaiv. Maaih camv mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo gamh nziex maiv hopv. Mbuo ziemx diuv daaih gamh nziex maiv hopv. Gorngv ganh zengv wuov đông y ninh mbuo gorngv naaiv hopv duqv nyei, dongh mv buoqv hnyangx-cuqv naaiv mbuo ziemx diuv wuov. Naaiv binc zoux, ndau mbuo zuangx daaih zoux nzueic, binc zoux ndie zungv zoux duqv banx. Yie kang ndau aengx maaih diuh nor, faix nyei. Diuh maiv gaengh hlo. Ninh nyei biangh, yie baac ninh nyei biangh nzueic deix yie lorz daaih zuangx se naaiv. Zungv ziangh nyei. Zoux ndie youc nzueic mbuo, zoux ndie youc henv, dorh daaih mbuo mangc nzueic youc yaauc. Norm nor sapv maah. O naaiv, gorngv deix dien oc, naaiv norm yie mbuo heuc zoux sapv ni. Gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo maaih ziex dauh mbuo maiv hiuv duqv. Yie mbuo mv bung yie mbuo heuc zoux sapv maah naaiv nor naaiv oc. Naaiv nor, ninh mingh siepv daaih ziouc maiv duqv. Nor lorqc, nor se sapv lorqc. Heuc zoux sapv. Diuh naaiv mangc daaih ninh zungv ziangh jienv aqv. Ziangh jienv naaiv cuotv deix nzungh duaan naaiv ni. Lamh deix cuotv biangh loh, diuh nqa'hnyangx beiv. Nzueic haic nyei diuh aqv. Ziangh maaih kuaaiv baav kuaaiv baav normh nqaai hnangv. Duqv an za'naaiv nziex ndau nziaauc dangh orqc, gaengh norm biouv nyanc orqc. Naaiv norm se li dorngc, faix gaengh gaengh. Gaengh duqv bieqc hliangv. Bieqc hliangv gitv. Mv buov naaiv borqc mborqv daaih horpc maiv benx nor. Dongh hnangv borqc mborqv daaih lauh zungv tatv nzengc wuov. Se nyanc kaav kuv nyei. Sui, bieqc hliangv se gorngv taux guoqv nzauv, guoqv fanh jiu nor se kuv aqv. Cong ziux bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc hnangv oc. Naaiv ih hnoi yie puix deix naaiv, puix deix ndie naaiv, zuiz mingh bun mbuo mienh muoz mbuo nongc. duqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video oc. Norm naaiv yie hungh zungx zorc nziaauc hnangv. Deix luanx yie mingh gaeqv diuh ndie. Mbuo yietc kaaix mienh muoz dangh mangc. Laengz zingh camv.